Nice at VS Eki Episode 2 Sales. Mamangku iko yo karadyo nang ko sa tadi ko. Ande latarang ngalo azan to. Serahat lah din dulu. Di ko lang sudah karadyo din ko. Yo kare hindi ko. Din ko dapat ni pindah ke bulan ni pindah ko. Aduh. Putih ko na ako ibe ko ang ciri kita. Orang nak jalan nya dah utang kita dulu kan. Panci ni panci banci. Panci dek? Panci lancar dek. Oh, nak perai dek, murah meriah ha. Barang akak barang ancak dek ha. Sudah dek. 2000 cie. 2000 lama dah dek mengecek 2000. 50.000 cie. Ha, kerja kamak dah. Mak ada orang jual panci mak. Murah ancak. Kerja kamak dah. Sudah pergi cakap mak. Panci ni, panci. Oh, nih. Nak iyo ko dah. Istirahat lah dulu. Orang lah sembahyang asal lu lek wah. Deh harum le bau le. Balik tu harum bon piti wah. Ya Allah. Kok minum kok awi ada sak tadi. Menolong tak ada dah. Ya Allah ya Tuhanku, pantaklah karidu. Iku banyak nak dipikirkan. Utang orang kan dipikirkan pula. Banyak lu nak bala tu koperasi kulira wabah tu lu nak datang kemari nak salah orang bala tu. Bala apa aja jantan bala. Dan kalau bersebut so nak dimpungkang je balok, lindak sakang rumput tu kah. Kok para lu je tanah-tanah tu ada sakang ke dalam marang. Aduh. Wah nikmat di malu kalau distuai ko leko Makan batiak merah lama. Mani. Ande ya Allah. Nggak lu lah. Rasu batiak saya. Ayo dah, matu tekan kuat lalu lah dengar sebentar. Iyalah. Bikul yang sambung kalau dia tu lihat. Kok karajo kau nak kasih sudah kau dah. Ya Allah Tuhan. Astagfirullahaladzim, lama lalu tengah parak ko ya Allah. Leh. Ba ako leh. Hati dan berjalan dari tadi nak ada subuh-subuh orang mengalih. Yo warna payah menceriti ko. Mengalih lo kecil kan. Orang juga membali, mengalih dalih dia membali. Leh ba ako leh. Di mana yang kini ko? Lain nak lokasi batang. Nanti nampak duit tadi aku mati tu. Mudah-mudahan tak tahu nih tadi jadilah. Ini kan berubah gayam. Panci, uni panci, nangkaba panci. Uni nangkaba panci, panci. Uni nangkaba panci. Ini yang batang tu, yang kerajaan ini. Lain nak tahu ya dan tu. Lain nak tahu ya. Ini kan ubah penampilan ini. Satu ni bahaya gadangan ni sekali. Ba cik ni. Panci! Ya Allah Tuhan mangga. Ekonya apa? Sino mo ni? Mangga ko nampak jangan nama lalu deh. Ini ambo punya barang baru. Sino mo ni? Kurang ajar tak angko. Dalam kenalan mangga angko. Nama ambo. Kurang ajar. Ko nampak dia lama lalu angko mangang. Ambo ka promosi dunia. Ambo kami ada apa ni ada. Bisa dah ngajak lu dah mengicewaan lu kadang-kadang kalau ke rumah orang tu tolong terati yang seketik. Entah nak mati dan tadi dia sudah lama lalu mimpi banyak macam pipi dan yang tadi ka mati bagai. Mangang ko. Promosi panci. Cara dunia barang murah, ancak. Dijamin agak 15 tahun ko niyo makanya aman terkendali ko niyan dalam mari. Iko pajak ko indak pajak koperasi nang kapatang ko. Nampak di dia nire-ireh mukonyo ko mencurigakan mirip bantu ko muko lawe. Pajak patang gay ko ndak. Jadi ba agak tu ni, lain minat ini. Ngapan ciambo ko yang rancak-rancak wa. Selit dulu. Cak ni. Bara cik ko? Iko yang kedek ko 75, nan iko 100 ya, niko 200 ni. 75. 100. 200. Ya ambil ketiga ni ko wagi apa mah promo diskon ko ni ko. Wah kicau murah tapi yang mama kuat deh nangko. Tak ada bantu iko patang ko na hijau yang ada wali warna
nasira dia nak dor. Iko ko 20.000 nya. Iko 50.000, iko 1.000 nya. Uni, warna tuh berbeda puluh harga ini warna merah tuh banyak orang pakai ini. Kau limited edition deh uni kok. Pandai long icek ndak. Uni lah orang kayu laudang uni lawe. So Dengar dia dulu kok wang kini ka mangale, kini ka mamakwa urang tapi yang icek tadi kok murah. Ancak uni tangan. Ancan karena dia tangan-tangan den. Ikut ada orang apa? Dah mangga macam tangan den. Kau mamukau den nang. Ada nak curiga dia kawa angko urang kini banyak sales yang nak dulu. Ada macam lihat kalau banyak orang kini mangale sales yang mamukau urang dia angko kami pitinyo. Ada yang terletak barang ame apa dia kang pukau ko ya. Ada yang kau sesempat macam-macam ko. Den laka juang boko samu itu kang ko perisi petang ko bantu-bantuannya den laka ang boko dengan panci yang wah seperti tabuannya menunggu jo ko. Tak gak lain irehang tu nampak den bantu yang petang ko. Mukuang tu lawe bantu bakpao nampak dia den. Sa imut ko mukuang. Imut aja kapalo aja imut. Tadi ko kisiang ko murah. Iya murah 7.5. Tak ada curiga den kan. Mangatangan den am cipaci kamu mukau den nang. Indah. Tu mangang. Banyak kini orang menjual sales tu diang dipapaci tangan orang bekwa ang ruruikan kaluang amenen kwa ang ambia pere kwa di bati-bati den kwa sungka beko den puduang kana muncang kwa tiak beko kale lama kwa inyo ang kwa bele nagias sa sai ko dia kana do tamu di rumah ko den nagias kete la minumang Lai boleh makan. lai makan lah dia dulu pada delong pukau lai ndak kwa den tanju bana araga-raga den kwa pajaku mirip nampak den. Tidak ada patang orang koperasi, meminta utang kalian salah orang, lain dawaan ko. Kong siam panci sialo nang magiang ko, nang ada panci-panci. Ini yang iko ada barang panci ambo kok, ambo salah panci. Orang-orang siko tahu jam bosan dulu. Ang kama muka-muka den, kiciang ciri, sini si parwi den ko. Sa salah, ada tahu den ko, sa salah nampak den ko na. Indah. siang. Indah do, awak apa jaga panci dia dunia. Panci di mana? Panci ko. Panci siang madiang. Panci, awak ayo. Panci di mana dia? Kamaliang dulu. Iya, wah ang urang ko pantang ko kiceden. Kamaliang dulu na. Panci ni. Pantang urang ko Iya, awak dia urang mang. Iya panci. Tidak orang koperasi